Impariamo le parole italiane Identico Idiota Ignorante Embarcare Immigrare Impegno Imperativo Impresa Improvviso Impulsivo Improcio Individuo Indovinare Inferiore Infermiere Inferno Diogu Infine Cui ni Saigo ni Infinito Mugenno Mugen Futeishi Influenza Eikio Influeenza Ingeniere Engeniere Engeniere 工学士 Ingenuo Mugenio Bacacajajicina Iniziare Habjimele Habjimaru Innocente Mudaeno Kepakuna Inoltre Inoltre Inquinare Inseguire Intellettuale Intendere Intenso Intenzione Interattivo Interiore Interpretare Interrogare Intervenire Intervista Investire Inviare Inviare Ipotesi Ironia Iniku Istante Istrusione Istrusione Yo'iku Siji Labbro Cucibiri Lacrima Namida Ladro Durobó Lampada Lampu Dentó Lampo inazuma, senkou lanciare, hanatsu lattina, kan lavagna, kokban lavandino, senmendai lega, denmei, toto, legare, musubu, zunagu, lente, lensu, lensuolo, sheets, leone, lion, sisi, lettera, tegami, 文書,文字, letteratura,文学, licenziare, gaikoする, liceo,高等学校, liquido, 液体の液体, lirica, kageki, opera, liscio, namerakana, sube subeした, lista, listo, litigare, kolon suru, livello, suijun, level, locale, jimotono, tempo, hea, logica, londigak, londisei, luminoso, akarui, lupo, okami, lusso, goka, macchiare, yogosu, macellaio, nikuya, madonna, madonna, seibo maria, madrelingua, bogo, magari, datto ii na, moしかしたら, magazzino, soko, magistrato, hanji, shoukan, maglione, atzude no seita, magnifico, lippana, idaina, mancare, fusok suru, maniera, yari kata, saho, manifestare, kyoumeisuru, mappa, jizu, margherita, fransgik, margherita, marmo, dairiseki, maschera, kamen, kyoko, maschile, danseino, matematica, suuak, matita, empietsu, maturare, jokusu, jokusu, jokusaseru, melone, melon, memoria, kioku, ginen, memori, menu, menu, meraviglioso, meridionale, minamino, meteo, tenkiyohu, metodo, hoho, dejun, miele, hachimitsu, migliaio, sen, yaksen, taksan, militare, gunno, gunjin, heiji, millimetro, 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 modello, tehon, modelu, monte, yama, morale, doutokujou no, inri, kiyoku, moro, kurozunda, mostrare, teijisuru, moto, moto, motocicletta, autobai, motore, enjin, hatu doki, movimento, ugoki, undo, mukka, nyuugiu, meushi, multa, bakkin, muratore, isi zumi ko, sa kan, mutande, pants, shorts, muto, damatta ma mano, kuch no kike nai hito, navigare, soojuu suru, koukou suru, negare, hitee suru, kotowaru, negativo, hitee no, maina su no, nega, neonato, sinseizu no, sinseizu, nervo, sinkei, nonostante, naini naini dewa aru ga, naini naini to wa ihe, notare, kizuku, kakituru, noto, yoku shi raeta, nubile, dokushin no, mi konjo se, nudo, hadaka no, nuora, musko no yome, occasione, kikai, chansu, occidentale, nishino, seiyou no, seiyoujin, occupare, shimere, oceano, kaiyo, oddio, nanto, uwaa, odore, nioi, offendere, naini naini no kanzho o gai suru, kizu tukeru, ognuno, sore zore, oltre, moitto sakei, ijoni, oltretutto, nani wa tomahare, onesto, seijizu na, operaio, kouin, lodo sa, opportuno, kotsugo no, fissawasii, orchestra, orchestra, ordine, junjo, meire, chumon, orgoglio, pride, gomansha, orientale, higashino, toyou no, toyou zin, origine, kiigen, shushin, orizzontale, orizzonte, chihaisen, suihaisen, mitoushi, orrore, kiosu, zōu, osservare, kansatusuru, stekisuru, junšu suru, ossigeno, sanso, osteria, inšokuten, osteria, ovunque, itarutokoroni, doko ni demo, ovvero, sunawachi, aluwa, pacco, kozutsumi, ko ni moz, padrone, shujin, oonar, palco, bu tai, yukaita, palestra, taiyikkan, jim, palo, shichu, kui, panca, nagaizu, benji, panna, nama kriimu, panorama, nagaime, tenbou, pantofola, slippa, pappa, liudoušok, mamma, pari, dotona, parrucchiere, biyoushi, toko ya, partita, si ae, passione, joonez, junan, passivo, ukemino, judou tai, pasticceria, kasuten, keekia, pasto, sokuji, patente, menkiyo, patria, sokoku, patto, kiotei, johken, peccato, zmi, zannenna koto, pecora, hituji, mesu hituji, pelle, kawa, shikaku, peelo, ke, taimou, pentola, nave, peperone, biman, percentuale, percenteji, perdonare, yurus, oome ni miru, periodo, kikan, bun, permettere, kiuka suru, pesca, mo, pescare, sakana otsuru, hiku, pessimo, saiyak no, saitei no, petrolio, sekiu, pettinare, pettinarsi, suku, kusi de kamiyotoku, pianoforte, piano, pianta, sokebuts, zumen, piccante, karai, pietanza, liuri, main dish, pietra, ishi, sekizai, pyjama, pajama, pigliare, toru, tsukamu, pigro, tai dana, pillola, ganjak, pipi, oshiko, piscina, pool, pistola, pistola, pittura, kai ga, eo kakku koto, plastika, plastikku, poesia, chi, poeta, sijin, musouka, polso, te kubi, sode guji, poltrona, hijika keis, kenryoku no za, porko, buta, porno, porno no, porre, oku, teijisuru, portacenere, haizara, porzione, ichibu, toribun, posare, oku, kisou oku, posata, fokset, positivo, kouteitekina, posizione, ichi, posteggio, chusha, potabile, inyong ni teki sta, potente, koulyoku na, pratika, jikko, jisai, keiken, prato, kusamura, shibafu, premio, shou, hongshou, preoccuparsi, simpai suru, preparare, junbi suru, prezenza, ilu koto, youshi, pressione, aturyoku, prestare, kasu, prevedere, josok suru, prezioso, kichouna, prigione, rooboku, principe, ooji, principio, hajime, genri, produrre, seisan suru, professione, shokgyou, profondo, fukai, ok, soko, profugo, nannminno, nannmin, bômeisha, profumo, kouli, kou sui, progetto, kéigakku, programma, jotei, program, progresso, shimpo, haten, promettere, jakusok suru, propozito, mokuteki, shu dai, proprietario, shoyu sa, protagonista, shu yaku, chūshin jinbutsu, protestante, protestant no, protestant, protestare, kougi suru, shu chou suru, provincia, ken, inaka, psikologia, sinrigak, publikare, kouhiou suru, shupan suru, pugno, niigiri kobushi, genkotsu, puntuale, jikan ni seikakuna, puzzare, niou, akushu o hanatsu, kouadrato, seihoukei no, shikakui, kualkuno, dareka, aru hito, kualsiasi, donna nani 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 demo, kualunque, donna nani nani demo, arifureta, quantita, rio, kwartiere, chik, quattrino, kinsen, questione, mondai, stumon, quintale, kintaru, radicale, ne no, konpon teki na, kageki na, kageki loncha, radio, radio, rappresentare, kiouken suru, daikou suru, raviolo, ravioli, ratza, suzok, realizzare, jitsu gen suru, recente, sayki no, referendum, kukumin toufio, reggere, te ni motu, shihae suru, taeru, remoto, tooi, rendere, kaisu, atayu, nani nani ni suru, respirare, iki o suru, responsabile, seki ni nga aru, seki ni sa, rete, ami, net work, rettore, soočo, ricetta, sohoh sen, rešipi, riconoscere, nini shiki suru, ridurre, herasu, tenkan sa selu, riempire, mitasu, rifiutare, kodowaru, riflettere, hanša suru, haneyseru, jutsu, rifugiatu, doubou sta, boumei sta, boumeišo, riguardare, minnaosu, chouka suru, kakawaru, rilassarsi, rilassarsi, rilassu, rimanere, todomaru, nani nani no mamade aru, rischio, risku, riservare, johak suru, shimatte oku, riso, kome, risparmiare, setiak suru, sukawazu ni oku, risultato, kekka, ritardare, okurelu, okuraseru, riuscire, seikou suru, umakuできiru, rivoluzione, kakumei, kakushin, robusto, johu na, roccia, iwa, romantico, romanshugi no, yume no youna, romanzo, shousetu, rotondo, marui, rubare, nusumu, rumore, soun, zazon, ruota, sharin, sabbia, suna, sacco, fukuro, sacerdote, shisai, sagittario, iteza, salsiccia, soseiji, saltare, tobu, tobu, tobikoeru, salute, kenko, anzen, aishatu, salvietta, taoru, sano, kenko na, sapore, aji, sarto, sarto, shitapeya, sasso, ishi, sbadigliare, akubisuru, skalo, kikoji, skandalo, skandalo, fu shouji, skatola, hako, scegliere, erabu, scemo, bakana, schema, zu, an, schiaffo, uchitsける koto, schiavo, doreino, dore, schiena, senaka, schifo, fukai kan, fuyukai na mono, schiuma, ava, si, ski, sharpa, mafura, scarf, scienza, kaak, scopo, mokuhyo, skoprire, mukidashini suru, hakken suru, skordare, wasurelu, skorpione, sasori, sebbene, na ni na ni ni mo kakawara zu, secco, kawaita, yaseta, segretario, hisho, shoki, jimkan, seguire, zuiteikku, ato ni tsuzuku, semaforo, sinhokki, sembrare, na ni na ni no yon ni mi eru, senato, johin, genro in, seno, mune, senso, kan kaku, hokou, sentimento, kan joo, ki mochi, separazione, bunni, vakare, servire, na ni na ni ni tsukailu, yakunita tsu, seta, kinu, settentrionale, kitano, hokubu no hito, settore, bunya, kueiki, sezione, bubun, seksion, shampo, shampu, si kome, na ni na ni na no de, simbolo, shou cho, ki go, simile, ni ta, sincero, shou juki na, sindako, si chou son no chou, si stema, tai kei, si stemu, sito, ba shou, ichi, web saito, smettere, jameru, chudansu, socia lista, sa kai shuji no, sa kai shuji sa, socio, kaiin, kyo dokei ee sa, soddisfazione, mitas koto, yorokobi, soffiare, soffiare, soffriare, kurusimu, taeru, kuroo suru, sojetto, shudai, shukan, shugo, solidarieta, dankeetsu, danketsu, dantai kan, solido, katai, ko tai, solito, itsumono, itsumono koto, soluzione, kai ketu, kaitou, sordo, mimi no fjujuu na, mimi no kikoenai hito, sorpresa, odoro ki, sospettare, ayashimu, utagau, sostantivo, meisino, meishi, sostanza, honsutsu, yoten, spalla, kata, sparire, kieru, spaventare, kovagara selu, odokasu, spazzolino, kogatabrash, habrash, spedire, hassoo suru, spettacolo, shou, misemono, spia, spai, spiegare, sesmeysuru, splendido, hikari kagayaku, subarašii, spogliare, spogliarsi, nugaseru, nugu, spremuta, shibori tate nama juesu, spugna, sponji, spumante, hapou sei no, hapou sei wain, skuadra, chim, stivale, naga guzu, bouts, straordinario, tukubetsu no, namihazureta, jikangai lodo, strappare, hikichigiru, hagi toru, stres, stupendo, suvarashii, stupido, atama no warui, manuke, succedere, hasseizuru, tsugu, sukko, juz, sudare, aseo kaku, sufficiente, zubunna, qudaitenno, suora, shudoujo, superiore, ue no, me ue no hito, surgelato, leitou shokhin no, leitou shokhin, svelto, hayai, smato na, tabakkeria, tabako ya, zakka ten, tappo, sen, tasto, furelu koto, ki, tecnica, tecniku, gijutsu, teema, teema, mochif, temporale, arashi, tenere, moz, tamotsu, tentare, kokoromiru, sosonokasu, teoria, diron, daksetu, terminare, oeru, owaru, terremoto, jishin, tesoro, dakara, tessera, kaiinsho, tiepido, nurui, nama atatakai, tifo, nekkyo, chifus, tigre, tora, tonnellata, ton, tono, toon, chousi, tradizione, tento, kanei, tradurre, honyakusuru, iitsutaeru, traje dia, shisanna dekigoto, traghetto, watashi, watashibune, tramonto, nitibotsu, hinoiri, tranquillo, odayakana, otitsuita, trapassato, zaqaisita, kojin, kako no kako, trasmissione, dentatsu, hongosou, trasporto, yusou, trattare, atzukau, ootaisuru, shoryusuru, triangolare, sancakuno, tribunale, saibansho, hongosu, hongosu, tromba, tromba, trampetto, krakushon, tatsumaki, tuono, kami nari, lai mei, ubriako, yotta, yopparai, umi do, shimetta, jime jime shita, umore, kibun, yūmoa, unire, ketsuogusuru, hitotsu ni suru, unita, hitotsu de aru koto, kousei taini, universo, uchuu, sekai, urbano, toshino, urlare, hoeru, wameku, uva, budou, wagone, kakusha, valere, kachi ga aru, valigia, suutsu kēs, valle, tani, tanima, valore, kachi, valuta, kahe, vangelo, fukuin shō, vasca, suizō, veleno, dok, vendetta, fukushu, sabaki, verbo, dōshi, vergine, shōjūno, shizēnno mamano, shōjū, vergognarsi, hazutashigaru, haji toomou, vertikāle, tate no, suizōku sen, vescovo, shikō, vibrazione, shindō, vibration, vicolo, roji, kōji, video, eezō, violino, violin, virgola, komma, vista, shirōku, shikaku, keški, vittoria, shōri, vizziare, amaiya kaして warukusuru, dame ni suru, vocale, koe no, voin, volgare, shōminno, gehiina, zokuo, voltare, mukeru, uragaesu, hōkou ga kawaru, volume, rio, voluume, voto, tohiyō, ten su, vulkano, kazan, zanzara, ga, zitto, zōna, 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 zōnā, zōnā, Grazie a tutti.